Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, marhite Kristus Jesus Tuhannami. Mauliate di Ho Tuhan di denggan ni basaMi, na pataorhon huriaM sadari on, di na marningot hami ari Pentakosta na parjolo, ari hasasaor ni TondiM, Tondi Parbadia. Tuhannami, gohi ma las ni roha ni huriaM, na ro marpungu sadari on, marhite hataM na badia i, na naeng tangihononnami. TondiM Tondi Parbadia i ma na mian di hami, mangarajai ateate dohot pingkirannami, asa tangkas hujalo hami, jala huantusi hami hataMi. Amen. Horas ma di hita sude. Selamat Hari Pentakosta. Selamat Hari Pentakosta. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, Pentakosta na parjolo, i ma na tarsurat di buku Rom bindu 8, ayat 8 sahat tu ayat 11. Rom bindu 8 ayat 8 sahat tu ayat 11, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging. Alai anggo hamu, ndang be di bagasan daging i, di bagasan Tondi do, molo tung tutu Tondi ni Debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so Tondi ni Kristus di jolma, ndang Kristus nampuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do tondi ala ni hatigoran, nang pe mate pamatang ala ni dosa i. Alai molo maringanan di bagasan hamu Tondi na manungguli Jesus sian na mate, sandok pangoluon ni Ibana naung manungguli Kristus Jesus i ma nang pamatangmuna na mate i, hinorhon ni Tondina na mangingani hamu. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ada sebuah pernyataan demikian. Senikmat-nikmatnya hidup dalam daging, masih jauh nikmat hidup dalam roh. Sesulit-sulitnya hidup dalam roh, masih jauh lebih sulit kalau kita hidup tidak di dalam roh. Satabo-tabo ni ngolu na mangihuthon pardagingon on, dao dope untabo mangolu hombar tu Tondi Parbadia. Samaol-maol ni hita mangolu hombar tu Tondi Parbadia, alai dao dope ummaol, dao dope ummarungkilon ngolunta, molo so mian Tondi Parbadia di bagasan hita. Tangkas nangkin didok di ayat 8 i, gari Debata ndang dihalomohon halak na mangolu di bagasan daging. Allah sangat membenci orang yang hidup menurut daging. Karena itu, tangkas disosohon marhite topik Minggu sadari on. Mangolu ma di bagasan Tondi Parbadia. Hiduplah dalam Roh Tuhan. Ini adalah pilihan. Apakah saudara memilih untuk hidup sesuai dengan daging, tapi Allah membenci itu, atau hidup menurut Roh Tuhan, dan itu yang Tuhan kehendaki bagi kita? Karena apa? Paulus melihat orang Kristen yang hidup di kota Rom, kota Roma yang menjadi pusat kota waktu itu, perkembangannya yang sangat maju dan pesat. Tetapi orang-orang Kristen yang tinggal di dalamnya, sekalipun mereka mengaku percaya kepada Tuhan, tapi kehidupan mereka sehari-hari hidup menurut kedagingan. Itu sebabnya Paulus menekankan ayat ini, bahwa Tuhan pun, Allah pun sangat membenci manusia, orang percaya yang hidup dalam kedagingan. Alani i, pillit ma mangolu di bagasan Tondi ni Debata. Pilihlah selama hidup kita sebagai orang yang beriman kepada Tuhan, agar hidup kita sesuai dan seturut dengan Roh Kudus. Boasa? Adong ma dua gunana di hita, dua manfaatnya bagi kita ketika kita hidup di dalam Roh Kudus. Manfaat yang pertama, Roh Kudus memberikan kekuatan bagi kita untuk melawan kedagingan. Margogo hita mangarajai roha maradophon sibuk dohot daging. Jadi, manfaat na parjolo, molo mian di rohanta, molo mian di ngolunta Tondi Parbadia, margogo ma hita mangarajai sibuk dohot daging. Jadi kita yang punya kendali. Jangan lagi kita masuk sesuai dengan keinginan daging dan keinginan sibuk jasmani. Sungkun-sungkun, apakah yang dimaksud dan seperti apakah orang yang hidup menurut kedagingan? Songon dia do rupani halak na mangolu hombar tu daging dohot hombar tu sibuk, na so hinalomohon ni roha ni Debata? Mangihuthon si Paulus, parngoluan na nirajaan ni roha dohot sibuk, mangoloi hagiot ni daging, manghalomohon parmusuon, dirajai dosa, na laos marujung tu hamatean, i ma parngoluan menurut daging. Itulah hidup menurut daging. Seperti apakah contohnya? Dan saya menyimpulkan ini dari sekian banyak contoh kasus, contoh kepribadian, contoh perilaku, contoh ni pambahenan dohot parange na hombar tu daging dohot sibuk. Dua ma pangarimpunanna mangihuthon pengalaman dohot na sering taadopi, taalami di pardalanan ni ngolunta. Na parjolo, molo sai dipatujolo adat sian huria. Ini adalah kedagingan. Ketika kita memprioritaskan adat, lalu menomorduakan iman percaya kepada Tuhan, ini adalah hidup menurut kedagingan. Dung i na paduahon hotel. Taingot dope hotel, amang inang? Aha ma i? Bah. Au do na nengel manang hamu do na so sude mangalusi? Ai sai hera na so adong do dialusi hamu, paling sahalak ra mangkatai. Toe, tabaen jo, aha do hotel i? Hosom, teal, elat, late. Ini adalah kedagingan. Hidup yang menurut kedagingan yang Tuhan tidak sukai. Tabahas ma jo na parjolo i, na patujolo adat sian huria. Jadi, tingki praktek lapangan au, ndang praktek lapangan te, nga calon Bibelvrouw waktu i di HKBP Sipanganbolon, dipamasa ma disi pamasumasuon. Hombar tu tingting masuk pukul 9. Molo jam 9 tong pamasumasuon, berarti sebelum jam 9 nga di gareja iba tong. Au dohot pandita waktu i, hami na dua di parhobas. Mangkatahatai hami, hape sahat ma tu jam 9, ndang marnamullop na marulaon on. Beh, di dia do na marpesta on, ninna pandita on. Ditelepon ma sintua lungguna. Ai dia do amang, songon na so ro dope na marulaon i. Ai ndang na jam 9 tahe tingtingta. I do amang, toho do jam 9. Alai terlambat nangkin ro rombongan ni parboru i. Jadi i dope marsibuhabuha i. Sabar ma jo amang da, ninna. Oe, dibaen ma hami. Sahat ma nasida tonga 10 di gareja. Holan sahat i gareja, dipangido dope tingki. Amang, satongkin da amang, marfotofoto jo rap dohot pengantin. Alana annon ndang adong be kesempatan. Boti ma on, lanjut. Kan? Marfotofoto. Inna roha do mangantusi hasuhuton on. Sae ma nian 10 menit tu 15 menit na marfoto on. Hape sahat tu sajam. Tonga 11 pe baru ma masuk tu parhobasan. Pengantin, natoras ni pengantin, dohot angka sisolhot. Holan sahat halak i, tompu ma ro sian jolo, sian pintu ni parhobasan on. Holan la paidua ni suhut ma i, molo so i, i ma parhatana waktu i. Ai bage do ibana marulos. So hundul dope ibana i konsistori, songon on ma gayana. Amang pandita, mamereng tu tingki da amang, na singkat-singkat nai ma ibaen amang. I ma on. Huparetetetehon, ndang adong iantoi pandita i, ialusi pe ndang. Holan didok do, torus songon nang Bibel ma, dia ma angka na hombar tu administrasi, asa tamulai. Baen mulai, ujungna masuk ma hami pamasumasuon i jam 11. Coba, coba bayangkon. Nang burju-burju do hami kadang parhalado on, paima-imahon hamu angka ruas i, 2 jam bayangkon. Coba jo hami terlambat. Molo so sahat tu sibarbar losung baenonmu i. Berita terlambat. 2 jam da. Masuk ma pamasumasuon. Marende, hotum, dung i sahat ma tu jamita. Holan martangiang pandita i, dijaha saayat sian Bibel, kan saayat do biasana jamita pamasumasuon, holan dijaha saayat, tor didok ma. Jadi, tu hamu saluhutna, lumobi ma hasuhuton. Hombar tu pangidoanmu, domu tu tingki, asa umleleng pangkeonmu tu paradatan. Amen ma. Tor ninna. Amen, ndang marjamita. Tor amen, dijaha ayat i. Amen. Hombar tu pangidoan ni hasuhuton i. Alai hubereng ma, langan-langan ma bohi ni pengantin i, maila ma bohi ni natorasna. I ma hita. Jadi molo hudok annon, kadang umbiaran do hita tu adat daripada tu huria, sai songon na mandok au, i do kan? I do tahe, sintong do i. Dia do di rohamu ummarga, adat do manang huria? Dia do ummarga di rohamu, adat do manang huria? Huria, nga bertobat rohamu. Asa didok hamu huria. Ingkon jujur do hita, ummarga dope adat. I do da. Molo tu huria, singkat-singkat nai ma. Alai molo tu adat, sian tonga borngin, jam 12, sahat tu borngin nai muse jam 8, marembasi, ndang adong kata bosan. Kita menikmati. Alai boasa ia tu huria, na singkat-singkatna i ma. Bukan? I do da. Godang dope halak Batak na tersinggung molo didok, na so maradat on. So diajari inangmu huroha. Na kan? Tor olo do naeng nitoparhon na mandok i. Daripada molo didok, wah, na so parhuria tong i, marminggu pe so hea i. Itu biasa aja. Ndang mempengaruhi rasa. Ndang tung tersinggung iba baenon ni. Marga dope adat daripada huria. Banyak keluarga yang menunda supaya anaknya tidak dibaptis, ala ndang adong dope baenonna na margoar pasahatonna tu hulahula. Toho do i? Toho, makana ndang bertobat dope hamu. Tetap dope huria nomor sada. Banyak keluarga yang menunda anaknya supaya tidak sidi, asa ndang adong baenonna pesta-pesta ni gellengna i. Tahan-tahan. Padahal prioritas dan yang paling penting, yang utama adalah imannya. Boha do imanna, boha do pertumbuhan ni haporseaon. I ma molo hita. I do da. Ringkot dope di hita adat daripada tu huria. Boasa molo tu adat sehat-sehat hita sude. Hape molo tu huria, tu parmingguon, tu partangiangan lepis. Boto hamu do aha lepis? Ndang hea ibege hamu lepis, lemah fisik. Oke? Lepis bah. Molo na jolo do hurse, orang sehat, ndang tenar be. Molo akhir-akhir on nga muncul be. Nah, pas yang partangiangan i na. Lepis bah. Lepis on na roha. Lemah fisik. Nah. Awas toho-tohoan non lemah fisikmu. Ibaen Tuhan i. Nang macam-macam. I do da. Maradat tusan-tusan, sehat do hita. Alai tu partangiangan, manombo asam urat. Busi ma on. Kadang-kadang. I do da. I do. Manang na tu dia adat tahan do hita. Alai tu gereja, absen ma jo bah. I do kan? I do. Jadi itulah kedagingan. Dan Tuhan tidak suka itu. I ma sibuk dan Allah sangat membenci itu. Ummarga do di hita adat i daripada huria. Saya tidak bilang adat itu nggak perlu, ndang hudokkon i. Saya tidak bilang adat itu tidak penting, ndang hudokkon i. Gari adat tu angka naposo on, sai nipodaon do i. Ingat ya, parhuria, paradat. Parhuria, paradat. Ingat itu. Jadi, jangan sampai kau kawin sama suamimu, suamimu nggak tahu bikin doa, putus songon i hatop-hatop. Ningku do bah. Hah? Udah ada pacarmu deh. Udah nang, marga apa? Marga ini. Tahu nggak dia bikin doa? Nggak tahu nang, nggak pernah kami doa sama. Tes jo bah. Nih. Jangan nikahi kalau martangiang pe ndang iboto. Itulah. Prioritaskan huria, baru na mangihut ma maradat. Adat itu kan lebih ke etika, sopan santun, diboto martutur, dohot lan angka na asing. Itu kan. Kadang-kadang ndang hasoan hita na mangolu on. Bukan main do lambok dohot tabo ni dalihan na tolu i. Manat mardongan tubu, baru elek marboru, dung i somba marhulahula. Adong do dongan tubuna marsiharatan, nang marsiantoan, kan? Kadang kita ini loh, adong do tu hulahulana, ndang iantoi gitu loh. Lalu, boasa sai jujungon dope baenon i ginjang nomor sada. Tuhan gak suka itu. Yang Tuhan mau, kita ini hidup di dalam Roh. Roh Kudus, bukan roh kedagingan, bukan roha sibuk, bukan parulaon na hombar tu sibuk. Lomo-lomo ni daging, lomo-lomo ni pamatang. Sintong do tabo i, sintong do mengasyikkan itu, sintong do mendatangkan kegembiraan. Tapi ingat, marhaujungan tu hamatean saleleng ni lelengna. Ingot ma. Segala perbuatan daging, segala keinginan daging, segala hal-hal yang dilahirkan dari kedagingan, ingat, itu akan berakhir pada kematian yang kekal. Marujung tu hamatean na saleleng ni lelengna. Dan Tuhan tidak mau kita ini berakhir pada kematian yang kekal. Itu sebabnya, marhite turpuk jamita sadari on, pilihlah, hiduplah dalam Roh Kudus. Mangolu ma hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Na paduahon nangkin kedagingan yang masih merajalela, menghantui, bahkan mengendalikan hidup kita ini adalah hotel. Hosom. Aha do hosom? Sogo rohana tu donganna. Marmusu ibana maradophon donganna. Marmusu ibana tu donganna. Ala adong musuna, aha ma na dipingkiri, aha ma na bian di bagasan rohana? Na dipingkiri i ma, boha do carana, songon dia do carana, asa sega ngolu ni musuna i. Asa sega ngolu ni aloalona i, i ma hosom. Jala mian do hita di bagasan on. Holan taboto aloalonta i, musunta i marmara, tor hatop do hita mangalusi. Sian au deba i. Marsombusombu. Ini hosom, ini daging, ini kedagingan. Dan Tuhan tidak suka itu. Alani i, tasungkun be ma jo dirinta. Pantaskah kita masih mempertahankan musuh-musuh kita? Pantaskah kita membenci seumur hidup kita musuh-musuh kita? Itu. Sekarang, kalau mau bahagia, lepaskan. Unang sai pingkiri na jat tu alom. Unang sai pingkiri pambaloson tu alom. Supaya sejahtera hidupmu, supaya nyaman hidup. On pe kedagingan do tongon. Gitu kan? Umbiar imana maraek helemna daripada so ndang manangihon hata ni Debata. I pe daging do i. Tor mahua ro molo maraek helem i. Ndang i do? Hamu pe na terpaksa do hundul disi ala ndang adong helemmu i luar. Kedagingan do tong. Hotel, teal, aha do teal on? Teal adalah sombong, tinggi hati. Otik dope na binotona, nga pamalomalohon. Nga ingkon sipabegebegeon. Otik dope artana, nga ingkon sipatangitangion. Hape godang dope na godang artana sian ibana. Godang dope jolma na ummalo sian ibana. Itulah sombong. Jala na umjorbutna muse, molo otik hamaloonna pamalomalohon, na umjorbut on oto, alai pamalomalohon. Ndang adong na binotona, alai pamalomalohon, na ini na umjorbut. Ini adalah kedagingan. Daging. Molo sai mian dope di hita ginjang ni roha, apa sih yang mau disombongkan? Kan? I do umbahen na sai martangiang parpsalmen on. Tuhan, ise do au di jolom? Doshon orbuk do tahe. Bayangkon ma, kita ini di hadapan Tuhan debu, orbuk, ndang marguna. Lalu apa yang mau disombongkan? Molo diloas Debata mararta otik, hamauliatehon. Molo diloas Debata timbo parbinotoanmu, hamauliatehon. Itu aja yang perlu kita lakukan. Unang gabe sipatangitangion dohot sipabegebegeon. Sai tabo ma nian hata ni umpama i, na jotjot sai tapandok molo sai marhata hita. Simbora gukguk, duldul otik. Mamora hita luhut, sumurung au otik. Ingkon adong hasurunganna. Ingkon ibana ma nian torusi ginjang. Inilah sombong. Ingkon ibana ma nian sipaberengberengon. Inilah sombong. Ingkon ibana ma nian sipatangitangion. Inilah sombong itu. Dan itu gambaran hidup yang masih menurut dengan kedagingan. Sibuk. Ho, hosom. Te, teal. Na mangihut elat dohot late. Na on mirip do on. Elat rohana, late rohana, molo undenggan ngolu ni donganna sian ibana. Elat rohana, late rohana, molo ummaju rumah tangga ni donganna sian ibana. Elat rohana, late rohana, molo umpistaran anakkon ni donganna sian anakkonna. Ini adalah kedagingan. Molo sogo rohanta tamba ugasan ni donganta, ingot ma. Te aha do i, elat, late. Molo sogo rohanta ndang bahagia hita, bahagia ngolu ni donganta, late do i. Itu adalah kesombongan. Dan itu hidup yang menurut dengan kedagingan. Daging dope na mangkatai disi. Sibuk dope na mangkatai disi. I ma hotel i. Jadi, na dua hal on ma, amang inang, na boi berengonta, na sai mian dope di hita, pangalaho ni na mangulahon hadagingon dohot sibuk. Dan hari ini Tuhan hendak berbicara kepada kita. Hiduplah sesuai dengan Roh Kudus. Supaya apa? Kita mampu mengendalikan kehidupan ini, supaya kita tidak lagi hidup menurut daging. Asa margogo hita mangarajai daging on. Asa margogo hita mangarajai sibuk on. Unang on be na mengendalihon ngolunta. Jadi, aha nama na masa? Iya, prioritaslah gereja. Prioritaslah partangiangan. Prioritaslah peribadahan. Unang molo dung jumpang tingki partangiangan dohot peribadahan, bukan main godang ni sidalian. Hubereng ma jo. Piga halak hita on, adong do nuaeng on 100 halak. Hubereng ma jo sogot Pentakosta paduahon. Na piga halak on na ro on. Na tutu do jala tangkas do itangihon jamita on manang na ndang. Rap mamereng ma jo hita. I do kan? Langsung-langsung ma, unang pola tapaima taon i dohot sogot. Sogot ari Senen, Pentakosta na paduahon. Angka na marpinggol, ditangi ma. Unang be sai mangolu hombar tu daging. Kalau kita tahu itu mengakibatkan kehidupan dan kematian yang kekal, buat apa kita hidup di dalamnya? Unang be sai na dua on. Adat dipatujolo, dung i hotel mangarajai. Ini adalah kedagingan yang Tuhan tidak mau kita hidup di dalamnya berlama-lama. Beta ma, hinsat ma hita. Tatinggalhon ma kedagingan i, mangolu ma hita hombar tu Tondi Parbadia. Na paduahon, molo didok topik Minggu sadari on, mangolu ma hombar tu Tondi ni Debata. Hiduplah sesuai dengan Roh Kudus. Yang kedua, firman ini mau katakan kepada kita, ala Tondi Parbadia do na mambahen hita margogo mangaradoti lomo ni roha ni Debata. Tanpa Roh Kudus yang mengendalikan hati ini, tanpa Roh Kudus yang menguasai hidup ini, tanpa Roh Kudus yang diam dan tinggal di hati ini, kita tidak akan mampu melakukan perintah dan titah Tuhan. I do umbahen na didok di turpuk on, mangolu di bagasan Tondi Parbadia, ala i do na mambahen hita margogo mangaradoti lomo ni roha ni Tuhan. Alani i, tabuka ma jo Bibelta i, Galatia 5 ayat 22. Boleh Alkitab ya. Galatia 5 ayat 22. Dapot be? Galatia 5 ayat 22. Tajaha ma, sada, dua, tolu. Ada yang bawa Alkitab? Silakan dibaca bahasa Indonesia. Satu, dua, tiga. Nah, i ma parbue ni Tondi. Dan kita tidak akan mampu lakukan itu tanpa Roh Tuhan yang bekerja di hati kita. Molo so mangasahon Tondi i, ndang mian di hita holong dohot las ni roha. Molo so mangasahon Tondi i, kita akan sulit berdamai. Selama-lamanya kita akan mendendam seorang dengan yang lain. Sulit melepaskan pengampunan. Sulit melupakan kekurangan dan kebencian. Tanpa Roh Tuhan, ini tidak akan terjadi. Molo so mian hita di bagasan Tondi ni Tuhan i, ndang lambas rohanta, ndang basar pangkilalaanta, ndang lambok ateatenta, jala ndang toman dohot ngolunta. On ma angka amang inang, na ringkot di hita, boasa sai diondolhon turpuk jamita sadari on, mangolu ma di bagasan Tondi ni Debata. Hiduplah di dalam Roh Kudus. Karena apa? Roh Kuduslah yang memampukan kita untuk melawan kekuatan daging. Adat dohot hotel. Karena apa? Roh Kuduslah yang memampukan kita untuk melakukan, menuruti firman Tuhan dan perintah-Nya. Ala ni i, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta, sadari on tataringoti, kita merayakan hari turunnya Roh Kudus. Ungkap ma roham, huungkap rohangku, tajangkon ma Tondi ni Tuhan i, Tondi Parbadia, dan selamat melanjutkan kehidupan ini sesuai dengan tuntunan Roh Kudus. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, di hatam na badia i Tuhan, naung saor tu tongatonganami. Tangkas disungguli Ho, dipaingot Ho, diajari Ho, asa mangolu hami, mangolu nirajaan ni Tondim, Tondi Parbadia. Tuhan, angkuannami do, jotjot do hami marroha daging. Jotjot do hami paolooloi hisap ni pamatangnami. Marroha sibuk, holan angka na tabo na di hasiangan on do na hupaulaula hami. Marpamuati roham di dosanami. So tung madabu hami tu hamatean na saleleng ni lelengna, so jolo hupauba hami rohanami. Sadari on, di na hutaringoti hami hasasaor ni Tondim, Tondi Parbadia, urupi hami Tuhan mangungkap rohanami, asa saor Tondimi tu ngolunami ganup marsadasada. Amen.